أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na indua tanu sa Allah. Wata a nia a mama, sia sa wata a nia a babay a papetampungan. Enggan sian nu Allah sa rizki a madakel a halal, Allahumma amin. Indua tanu bun sa Allah, amaika makatampung sian na enggan nu Allah sian sa muliataw a makangguna kanu madakel a taw. Makangguna kanu lukes sa dunia sampay sa akhirat. Endu enggan nu Allah sian sa muliataw a idsabek nin su agama enggu su manga taw a bagagama. Marakel bun i manga taw a agama bu i idsabek nin. Taman sa aren antu a gamitan nin su agama asal ka gkapenu su uyut nin. Ugaid na sekanin bun i makabinasa kanu taw a bagagama. Na ya ta pangenin sa Allah, ya Allah, enggi ka sian sa wata a edsabek kanu agama, labi ren a idsabek nin su manga taw a bagagama. Kagina ka maitu na nia ba kapekaluma tanu ran tanu a manga mama, enggu tanu rinu a manga babay, nia ba na inisalig salkitanu nu Allah, lu kanu manga mama. Salig. Kaped i nia kanu manga salig. Amaika ya embitialan i salig tig a Arab na amanah. Na batian tanu san sa Qur'an. Ka ya tinamalima sa salig na manusia. Pidtalu nu Allah, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Saben-sabenal, tig u Allah, iniadu nami su salig lu sa pitu lapis a langit. Iniadu nami pun su salig kanu pitu lapis a lupa. Iniadu nami pun, tig u Allah, su salig lu kanu manga palaw. Da tinamalima sa saligan, ugaid tig u Allah, وحملها الإنسان. Ya tinamalima sa saligan na manusia. Enduken ka tinamalima? Kagina إنه كان ظلوما جهولا. Kagina tinamalima sa salig, kagina manusia, ikaisa talimbuten, zalum, ikadua na da sabut nin, tig u Allah, na namba i kinatalima sa salig, ikaisa na talimbuten, ikadua na da sabut nin. Ilay nu, amaika ya embitialan i kamal, tabia makasapulu tabia, ya bun miug sa kamal manga taw a da sabut nin. Di nin katawan u ngin ba i tidtu-tidtu a kasela na dusa, amaika di nengka makapatidtu su kamal. Ikadua, zaluman, talimbuten. Miug ged sekanin kemamal, inunta na apia su kawagib u marakel a taw na aren antu na panekul. Kaluma, kaisa ba nia bang ka tu ya kamal. Na di tanu embitialan i kamal a nia kagina mareag i kamal matidtu. Ya bun tatap sa kamal na ngala bu i kamal amaika malegan i election, ugaid u nakataban na kuamal. Bali ya tanu embitialan sia na salig. Saki na inisalig sa laki su ginawa ku, lima ku, mata ku, ngali ku, tian ku, eg ku, langun anan na inisalig. Inisalig u Allah salka na ngin i tig nu Nabi, hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته إلى آخر الحديث. Langun na sinaligan. Idsa salkanu su inisalig salkanu. Su mama inisalig salkanin su kaluman. Su babay na inisalig salkanin su ludep u walay enggu su pantialian nu kaluma taman ko manga wata. Seka a babay pedtarbiya, gagayaw na di pakagaus sa 7 lagun. Su ulipen inisalig salkanin su tamuk u amu nin. Su kamal, tig u Nabi, na inisalig salkanin su pegkamalan nin. Langun a namba ka mataw sa hadapan sa Allah na idsa salkanin su inisalig salkanin. Aya mapasang a benal kamal, kangibuan a tu i pegkamalan nengka. Isapilek bu a mategkaw nengka kanu pegkamalan nengka, ya temu i nanegkaw ka sa 100 a kalabaw, 100 a kalabaw, malemu nengka pangenian sa ampun, katawan ka entain i kigkuan lun, isapilek a nategkaw nengka, ka wajib u madakel a taw, malemu nengka pangenian sa ampun, ka di nengka katawan entain i kigkuan sa isapilek antu a tinegkaw nengka lu kanu manga taw a pegkamalan. Salig na maugat. Ugaid a madakel gaid a miyug sa saligan. Kagina innahu kana zaluman jahula. Ya bu na kapedtalima lun, kagina talimbuten mun den. Na ibu nengka isalig anan sia sa kapembidaw-daw. Seka a mama na kasaligan ka, seka a babay kasaligan ka. Kagina upama ka su mama enggu su babay kambuat salkanian su salig, na di ka gapia su muliataw a maunggel. Ugaid na amaingka di kasaligan su ama, subhanallah. Di kasaligan su ina, Allahu Akbar. Ka aden man manga babay a ya pan pakasalig lun i kaluma nin, apia nin ginawa na di lun pakasalig. Karna nia manga babay tabia bu anan. Aden antu na miyug pan sekanin sa ped a mama inunta aden den kaluma nin. Amaingka endu ka sekami ustadz man, aden bu manga mama a miyug bu mambu sa babay inunta aden kaluma nin. Kagina pinamaki salkami taman a pat kataw. Di nu menem man ipeg-compare i ginawa nu salkami. Asal mambu ka nalusud sa sarat su mama a baguman. Ka amaingka ya bu mama a baguman i papagabroaden nin tanan i kaluma nin, namba i mama anan a di dait a panampuan, ka madakel i kasampuan, madakel i embatan a untangaw i lukes. Ilay nu ba i nia mapia bu na makadsaliga. Iwalen, sia ta di pun sa dua kataw ba manga taw nakadsaliga. Mikalimua. Na endaw den i kinadampung a dua kataw nia, mama nia enggu babay. Ilay nu ba, pia-pia nilu kuminta. Ka endaw i kinadampung nian, nakagalinia sian, nagayun sian, mikalimua sian, ngin i resulta? Aden antu bagadenan sian nu Allah sa muliataw. Entu ba i unga na kinagkalimua. Entu ba i unga na kinapagayun. Entu ba i unga na pidtalu a kinagkalinia. Ngin i resulta? Wata a bungan u dua a lukes. Sa amaingka aden mamungkir kanu wata, ya temu ni ama i sekanin i kasakitan. Amaingka nggutem su wata, ya temu ni ina sekanin i nggutem. Asal na di kaguteman su wata, kagina su wata na unga na kinapagayun. Wata unga na kinagkalimua. Upama ka dua kataw a manga taw, babay enggu mama, sabap sa nagayun sa tidtu-tidtu, aden den unga na kinapagayun, pagulaman nian sa mabinasa. Ka ya nu kagina i kalini ta, kalimu ta sa wata ta, na umana bu ka magaga na lukes sa manggula, i da den wata a mapia sa dunia, ka wata nin bu, namba i penggula na ama ta enggu ina ta, entu ba di ka makabalas a wata. Ngin i maana nin? Amaingka dua kataw manga taw nagayun bu, aden den unga na kinagkalimua, pagulaman su wata, di kamagir i maumbal tanu a unga na kagkalimua, amaingka sekitanu den a madakel a taw i mamagayun, ugaid da gailay tanu saguna a unga a dait a idsabap tanu, enduken, ya madakel salkitanu na entain i mapia i katamanan nin, pedsukay na isa den i su kaped nin. Taman sa aden antu i pedtitimbak kua. Pedtitimbak kua. U nakambak i sibilay na apeg a salidu ta kinua. Labi-labi kinapasad a eleksyon. Kinapasad a eleksyon na initimbak ka, ka lima i di sa tinabanan, uray kena kabunu. Ngin ka di nengka matalima ka entain i pidtalimbut a? Subhanallah, minamung ka, inunta di ka besen mataw talimbut. Tig ka nia menem i tinamaban a. Mama, tig nin, makin pamunumpan. Tig ka aku nian kamuntra. Subhanallah. Nia den usto sa ka na pia-pia di ka den i kamal nengka. Enduken, tinamaban ka den, di ka den belusani, kapasang ka tamanan a tawanan. Enduken, ya pan usto sa ka, panunuat ka i taw antu a di kalini sa ka, ngin i sabap nin, dikena man mawatan a manggula, na makena misendaw su kinamuntra sa ka na matampil. Na nia na problema ka apia su nakataban den. Kaya bila-bila su tinabanan ka entain i pidtalimbut a. Ya munu bu na talimbutan bu. Ugaid a da makagagay ka na ukit. Aden nanggula kanu timpu ni Abdullah ibn Umar. Sabap sa salig. Mama, pupus i kamiskinan. Ka ped a riwaya lun na makadua gay antu pan a makakan. Aku bu kaluma nin, sa makaisa bu menem makakan. Aden antu a telu gay pan. Ya bu galebekan nia ba a mama, pedtugan lu sa kambing. Sabap sa miskinan den sa tidtu a kamiskin. Na uman gay semerep su mama lu sa kanu datu antu a i amu nin a kikuang kanu kambing. Guna pendalu su babay a kaluma nu mama. Na kuinta nu mama, tig nin, na magu, na di aku pan semia sa manga kambing a nia pedtugan lun ku, ugaid tig nin na tagunan ku den sa pegken nin sa apia da aku sia na magan tu na makakan, tig nin, su kambing. Ngin pan ka guna nauma su gay na da den lu su mama, ugaid na tinagunan nin su kambing sa makan. Pipawangan nu amu nin. Isa a gay na pipawangan nu amu nin su mama a pedtugan lu sa kambing. Beliu mambu su mama a pedtugan lu sa kambing, kapembalinganan nin den su kambing, na edsumbat nin su amu nin a datu a pupus i kasinit. Tig u datu, ngintu ka da ka serep ka gay? Tig i datu, nangilay ku pan, tig nin, sa makan i kaluma ku. Tig u datu, di nengka katawan na inisalig ku sa leka i kambing anan? Tig i datu, apia da aku makambuat ka gay na tinagunan ku sa makan nian sa dalem a kagabian. Pembalingan aku saguna ka katawan ku inipet, tig nin, su pegken nian, ka ya ku bu nakatagun lun ka gay bu a nagabian na di aku makaserep, ugaid na tinagunan ku sian sa makan. Tig u datu, di nengka katawan na sia nengka pedtuan sa laki, namba i bangimpayagan nengka. Tig u mama, ka ped, tig nin, datu, na san inisampay antu u Allahu Ta'ala sa leka. Na di ku pagkakua ya tabia penggalebekan ku. Na ngin i pidtalu nu datu? Ya guna kamiskin na neper. Taman sa pimbabali-bali nin su mama. Ya nanggula nu mama na katalingkur sa ya nin natalu, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ngin i natalu nu datu? Ngin i, tig nin, ipendua ku nengka, ipembuku ku nengka lu sa Allah? Ya natalu nu mama, datu, kena ku seka i pembuku, kena ku seka i panudtul kanu Allah, ugaid na da kikuan sa bagel, ya tabia kanu Allah, na entu ba i ipanudtul ku, tig u mama, kagina saki na bigay nu Allah i da bagel ku, ka sekanin i pakikuan sa bagel a tidtu-tidtu a bagel. Kinamalat su mama ka pipawangan nin su kambing. Guna nin kumai su kambing na timpu a panenang a subla i kapagel a kapanenang. Inisedseg u mama su kambing lu kanu manga utan, di kasilung u kambing na maitu bun ba i di kapedsilung u mama. Guna su nauma den su mudtu, inisedseg u mama menem su kambing lu kanu manga ung u kayu, ku makapapedsilungen su kambing. Na ya nauma nu mama lu kanu ung u kayu, ku mana su wata ni Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ugaid na di kilala nu mama i wata ni Umar a namba i datu sa Makkah. Nia ba datu na si Abdullah ibn Umar, aden manga ped. Guna maitu datu, tinawag nin su manga escort nin, tig nin, kena ba. Maya Abdullah, aden a nia mama a pedsedseg sa kambing, kapapedsilung sa kambing. Ya nadtalu ni Abdullah ibn Umar, tig nin, mapia ka pegken tanu anan na di makadtun sa lekitanu, mamasa tanu san ba sa kambing. Guna makauma i mama, pegkan si Abdullah. Tig u mama, "Assalamu alaikum." Tig i Abdullah, "Wa alaikumussalam. Sia ka," tig i Abdullah, "ka kemanta." Ngin i nadtalu nu mama? Tig nin, di kilala nu mama i wata na datu besen i napakambitiala nin. Ya nadtalu nu mama na tig nin, "Inni saim, mipuasa aku man," tig nin. Tig i Abdullah, maya den i kayaw na senang na nakagaga ka puasa. Pedtugan ka pan sa kambing, endu ka bu pedsilung amengka semilung su kambing. Ya nadtalu nu mama, amengka gapasangan aku sa kayaw na senang sa dunya, di ka bu magid i kapasang i kayaw nin, kauma ta sa gay a mauli, nia ba i kinapuasa ku, kagina nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amengka puasa ka sa lillahi ta'ala, itangka ka nu Allah kanu naraka sa 70 i kawata nin i katangka nu Allah sa kanu taw a mipuasa sa lillahi ta'ala. Na ngin i nadtalu ni Abdullah? Pinanukawan nin su mama ka nailay nin sa aden gilek nin sa Allah. Tig i Abdullah, mapakay makapamasa aku san sa kambing nengka? Ka masumbali na makan ami na enggan ami seka sa makabuka nengka. Ngin i nadtalu nu mama? Mama na miskinan, mama na pendalu su kaluma nin, mama na katlu gay na da makakan. Mama, bangetukan pedtegel sekanin sa utang. Ya nadtalu nu mama, tig nin, ampun bu. Mandagin bu, tig nin, u laki den i kambing anan. Ka pipasa ku den, tig nin, sa leka. Ka nakatlu gay den na di kami pakakan. Taman sa kaluma ku, tig nin, na pendalu. Taman, tig nin, sa kagay na pimbabaliba aku na taw antu a bangetuk sa laki sabap sa di aku pakabayad. Na ngin i nadtalu ni Abdullah, pananukawan nin su mama, benal kasaligan. Tig nin, u makauli ka lu sa amu nengka, na ya kadtalu na minatay. Pinatayan i kambing anan sa sawalu sabap sa kayaw na senang. Ka di nami idtalu. Ya importante kaenggan ku seka sa kulta, kaenggan aku nengka sa kambing. Ngin i nadtalu nu mama? Tig nin, datu, makasut aku den, tig nin, lu sa amu ku a. Sa apia ngin i idtalun ku na malitia ka da ku nengka ilay sa kalebut. Ugaid na lu aku di makasut sa Allahu Ta'ala. Na ngin i nanggula ni Abdullah? Tig nin, entain a amu nengka? Tig nin, si kuana. Tig nin, entain i utangen nengka? Tig nin, si kuana. Tig i Abdullah, muli tanu. Guna paguli, pibpawangan nin su amu nu mama pedtuganul sa kambing, nu manin penggupu menem su amu sa unga na kayu kulma. Ka tig nin mapita-pita pun i nia, endu da makapangeni kanu manga taw a manga miskinan. Kagina tabia ta kabasa, masingit. Tabia bu, kena menem langun. Na ngin i nanggula? Guna masandeng a datu pakauma si Abdullah, na di nin kilala i nia ba sembay wata nu datu. Na tig nin, sapengan ta mamagayas ka makauma i miskinan ka bangeni. Guna makauma tig nin, "Assalamu alaikum," tig u datu, "Alaikumussalam. Man ant, entain ka?" Tig nin, "Ana Abdullah ibn Umar, saki si Abdullah a wata ni Umar." Tig nin, entu pegkua ka sa zakat? Na ngin i nadtalu ni Abdullah? Kena ku, tig nin, nia kinasai pegkua ku sa zakat. Ugaid na ya ku ibagidsa sa leka, pila i kapasa nengka sa pedtuganul sa kambing ka saguna pamasan ku. Tig nin na malikud. Ka tig nin di ku pebpasan i nan ka da natun ku a mama namba i kasalig ku lun. Tig i Abdullah, pamasan ku. Ngin i kadakel a kulta nengka ka takepen ku. Ngin i kadakel a kakawasan ka ka bayaran ku sa takepen ku, asal na inggay nengka sa laki i mama anan a kasaligan. Da makadtalu su kawasa. Ka nakakineg sa pedtakepen su kakawasan nin. Kagina kawasa a taw makakua den sa 1 milyon na miyuk pun sa mabawi pun a 2 kamilyon. Kagina di mausug i taw a mangilay sa dunya. Ugaid na ya magusug sa taw ba nia amengka mapasang a katamanan na ugaid sekanin buku. Na ngin a mula, na tig nu mama, tig nin makipasa ka den karabu nengka, tagalin sa laki na mama. Binayaran ni Abdullah. Taman sa pipawangan ni Abdullah su mama, inutangan nin. Tig nin sinambian aku sa leka, tig nin enduken. Tig nin pila i utang a mama anan a pedtugan nu sa kambing ka saki saguna i pembayar. Subhanallah. Na ngin a tig nu mama? Tig nin namba mama anan a pedtugan nu sa kambing. Na uget i namba utang nin a di nin kagaga pembayar. Tig i Abdullah, di nengka mambu makalila? Tig nin di ku ibalila. Ka naugatan aku ba na tig nin sa kinapamantiali ku, bagutangen nin sa di nin pembayaran. Tig nin pila? Ka saguna bayaran ku, tig nin. Nakauma su mama pedtugan nu sa kambing. Guna makauma na tig i Abdullah, seka su mama pedtugan nu sa kambing? Tig nin uway. Tig u inutangan, di nengka gakila minutang entain nia ba a mama? Tig nin di ku kila. Tig nin nia ba si Abdullah ibn Umar, wata nu datu sa Makkah a si Umar, nakakep u pedtugan nu sa kambing, ka tig nin seka besen su datu. Tig nin enduken datu ka sinamia ka, nia ba i mama inutangan ku. Tig nin saguna, da ka den pedtugan nu sa kambing, binayaran ku, tig nin, seka lu sa kanu amu nengka, enggu di ka den belidua i ginawa nengka kanu utang nengka, saguna na pembayaran ku seka, ka saguna, tig i Abdullah, dikena ka den banunugun, ka seka i mama pagkakawasan nu Allah, ngin i sabap nin, nakadeket san sa leka su salig u Allah, madeak i mama i matun ka a kasaligan sekanin. Na ino kumba, kambing nin den na di nin matika pasa apia i kapenggutem nin. Saguna tabia makasapu tabia a kamal ka tika nin pepasa i pegkamal nin asal ka gapenu bu i uyut nin. Nakauma i 4 Ps, no peace su manga taw. Nakauma i senior citizen, patusen nin pon. Nakauma i kana manga disable anan, kebengan nin pon. Di mausug a kamal. Tabia ba, kena mana. Kagina ka maitu nia ba i pamilya, manga babay, kasaligan a mama. Ka maitu namba. Pamitu sia sa unan. Pamitu namba ka manga bakante pon i namba. Ulian u ibagamu aku nu na mapakay. Na, sekanu menem manga babay. Tanuri nu. Aden san manga babay a abungan sa magkaluma. Entain i babay? Ikaisa, tig u manga ulama, na babay a annana. Ngin i pidtalu a babay a annana? Babay a matege embuku ka di masukul. Pero i pantialian a mama pembabaliba, Allahu Akbar. Ya mapia sa leka bay, u nakauli si kaluma nengka, apia da na pananggit nin asal ka namantiali, da na pantiali nin, sukur ka sa Allah. Ngin i sabap nin, a di pan ka nakauli pon sekanin sa bibiag, di bu pila-pila i manga mama, pengganat sa walay nin kabamantiali, minuli sa binantial, ka dikena ya nin natun su uyag-uyag, ka ya nin nadsumbak na si Malakal Maut a minukut den sa kanu nyawa. Ikaisa ba i namba a babay a ingatan i namba a babay. Ikadua a babay a pagingatan na hannana. Ngin a babay hannana? Mategen babaliba. Tageteben a babay. Ka apia pedtuga tageteben bun ka pedtatalintamen nin den i kabunu nin. Na nia ba i katageteb a babay gana sia pagegumbe na ba su mengka mbuatan den na kapangalikod i babay. Tanuri nu, katageteb a babay namba. Taman jadi mangge temu. Ku pembangun bu i mama, na tig nin, eka ba. Apia uki ge besen tig nin. Ya katalima pedtuga. Eka ba. Kagina pegater i akal i babay amengka mangalikod. Na entu ba ya nu den pamilya a babay na endu aden gilek nin sa Allah. Babay mapakay a mangalikod sa Islam. Panun i kapangalikod nengka bay? Ya nengka kapangalikod ki kaluma nengka, tig nengka tayan, mawag i kapegkuyag ka. Tayan, katawan ku i pegkiug ka bangaluma. Di aku nengka den pagilaya, bangaluma ka. asal na di ka bu makakiuga, enduken, di ku kalinian i kiuga ka, kaluma ku sia sa dunia, kauma ta sa gay a mauli, na naraka ka, sabap sa mikiuga ka besen. Mana i kapangaliku, kaya pangaluma ka den asal di ka bu pegkiuga. Mana ba? Aden man nia manga babay a di miugenduaya, ugaid a guna matay su kaluma nilan sekanin i nanumpuk antu sa mama aden kaluma nin. Allahu Akbar. Ngintu ka bibiag aku di kami tumpukan? Guna su minatay ku a seka i nanumpuk antu sa mama aden den kaluma nin. Saki engka i magkaluma, dutian ku seka. Na ikatelu a babay a di kapangaluma, Haddaka. Ngin i babay haddaka? Babay a ya nin kadsekelan na kaluma na kapri. Aden mambu a babay. Aden antu ya nin telen kani misteri. Tig nin, tayan, ngin den a kasuerte na kaluma ni bes. Na bes pamanan baso, bes. Enduken intu? Langun-langun a kiuga na ipagenggay ni misteri. Subhanallah. Apia ngin i kapia na kaluma na kapri nengka, di ka mapayawani si kaluma nengka. Endaw den i kinatelu nengka sa masuerte gaid si bes, sabap sa langun a kiuga na ipagenggay na kaluma, timbang a tinabi nengka i kaluma nengka sa seka a babay na da ka makasuerte ka ya nengka na kaluma a mama na di nin pakaenggay su langun a kiuga nengka. Kaya entu ba pon u sekanin, aden antu a pagitungan nin sa sekanin den i semiken lun. Di tagapalu amaingka pedsekenan nin su kaped a kaluma nu babay, aden antu mana ilmu na manuk, amaingka ya den belut su palay, aden antu a temuk den su manuk. Ha. Na ikapat a babay a di kapangaluma, babay a barraka. Babay a ya nin pan muna masikasu i ginawa nin ku mingkanulud ku walay nin enggu su manga wata nin enggu su kaluma nin. Aden maya a babay, ya nin ibaguna, maka-makeup, makapangatay. Minubay i wata, ina, gaguten aku, ama nin, pakan ka kami manga wata. Subhanallah. Ya nin inuna an decoration na ginawa nin ku manga wata nin. Ha, na abungan tanu namba manga babay. Ka entu pan ka mambu i babay, tabia bu, ya nin iuna i ginawa nin kumin kanu kaluma nin, kumin ku manga wata nin, kumin kanu ku walay, ingati ka i namba a babay. Ngin i sabap nin? Entu pan ka bamintu den sekanin, inunta na manga wata na da nin matuganul, namba a babay, mana bun manuk, ilay ka i manuk, entu pan ka mapagkaliga sa pagang su kauba, na nan pan ba kapedtuyuk sekanin sa kayasan. Delikado bun a nan. Na ngin i ikalima a babay a abungan tanu? Ya ba, Fatima na. Na ya nin ikalima na sadda. Babay a inggitera. Di ka pun payag i namba a babay a inggitera. Enduken? Mategeb i namba a marites. Ha. Kagina inggitera. Aden a nia na, u pedtulug i wata kinukung sa mapag. Busit a wata, di temulug. Ya nin ba nan kapapedtulug na kagina bakiwali menem. Kabelibak menem i puna. Ha. Pemarites man tu belibak taman sa inggitera. Ngin i resulta? Sabap sa aden ilay nin lu kanu kaped nin a mapia nu gatimbanekean, di gagaga nu kaluma. Ngin i resulta? Aden antu, tayan, galinian ku gaid intu i pagidsan a kani kuana. Kagina inggitera. Na ngin i telu nu mama, angap ka lun pan tayan ka di ku pagagaga. Guna pengganat su mama, ya nin nanggula, aden pedsugu a pagpangutang, nangutang sekanin sa da nin pengati sa kani kaluma nin. Guna makauli su mama, belambingen nin. Tu pan a mambu i ka babay na lambing mana sa kena pan tu a uras kabelambing, tanda sa aden san sikreto. Aden antu a tig nin tayan, masuk beluga teka gera. Ingat ka mama. Ka aden san nanggula kena mapia. Taman sa aden antu a tig nin tayan, di ka malianget. Tig a mama, enduken i namba? Tig a mama, uguran ka su kadsekean ku antu. Tig a mama, uway, na da paman ku tata. Tig nin na problema ka aden minutang. Aden papangutang a minutang aku. Ngin i resulta? Nakaulay den su mama ka pila ginawa. Da den pagatrasan, ugaid nu masusulan a kapembayar, da makabayad su mama. Ka di nin katawan endaw pegkua sa ipembayar. Mikalat su background nu mama, sabap kanu aturan nu kaluma nin, sabap kanu kainggitera. Ha? Na abungan tanu a, ya gaid mapia a babay, na Na mana aden i sabap kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guna pengganat su mama, ya nin muna tayu kanu kaluma nin, seka bu i mataw kani datu, katunggal su wata nian, a namba a wata na pendalu sa kapengganat u mama. Ya natayu nu babay, tig nin kanu ikauli nengka. Tig nin di ka den pembitiala u kanu ikauli. Ugaid na upama ka masahid aku den lu sa pepawangan ku sa kapenjihad, yu ku bu seka ilen nanggu si datu sa lu ka surga ka sapaaten ku, tig u mama seka. Pendalu su mama, pendalu su wata, mama. Guna pengganat su mama, nakadua gay pun su kinaganat u mama, minatay su wata nian a mama. Guna makauma su manga kapitbahay, kapinatayan, linimud u babay su langun nu minagatay nin. Sa ngipit nu babay, aden tig nin pangenin ku sa lekanu, mayat tayu ka, ka inja nami sa leka. Ya pidtalu nu babay, ya ku bu pangenin sa lekanu, u makauma si kaluma ku, na da kanu pamanudtul sa ngin i nanggula, ka saki den, tig u babay, i pagan-paganayan a mamanudtul kanu kaluma ku sa kanu nanggula nu wata nami. Ilay nu i kapia nin a babay. Saguna bu intu kapitbahay nengka ba na da nengka pan matalu, nia den u nan kapanudtul. Tig nin na kena ngka nanggula? Tig nin a mama, di, tig nin, sekanu bu tu su ya nanggula. Migka su akal u mama ka tig nin ngin i nanggula nia. Guna makauma su mama, tig u mama, "Assalamu alaikum." Tig u babay, "Wa alaikumussalam." Tig u mama, "Endaw si datu?" Tig nin, san sa liwa, pendalemet. Tig u mama, "Ngin i beta nin?" Tig nin, "Mapia den." Ilay nu i kapia nin a babay. Ka ya kinauma na kaluma, da nin enggay sa problema si kaluma. Saguna ba tabia maka-10 tabia, da pan makasakat, na mapia pan ka minuli ka. Di nengka kataw i kanggula na walay nengka. Ika ba? Maya ba i tarbiya nin sa Islam. Tabia ba kena langun. Antap ku na langun nia manga matuwa langun. Na endaw i kinauma nu mama? Tig u babay, nagayugan aku ka tumanta. Kineman su mama. Sian kanu babay bagatuang. Petigkel su babay sa di pakaulian. Tig u mama, ngin i nia, ka da pan makauma si datu? Tig nin, di ka man petuliki ka baguli bun, tig nin nan. Taman sa miniga su mama. Bamesean nu babay, taman sa nakatulug su mama sa lugat. Guna makageram su mama, malulem den. Tig nin, endaw den si datu? Tig u babay, nan sa liwa. Tig nin, patalus ka kun? Tig nin, bagu ku patalus na idsan ku seka muna. Ilay nu i kapia nin a babay. Ngin a talu nu mama? Tig nin, ipagidsa nengka. Upama, tig u babay, ka aden pinasembayan sa lekita. Kakuan den, tig nin, u napasembay na ngin i dait a enggulan ka. Tig u mama, iuli nengka. Ka masela a dusa, pinasembay ka bu, di nengka ibaguli, inunta pegkuan den u napasembay. Ngintu, tig u mama, aden besen sinembayan ka, da nengka makauli? Tu pan ba kanu minegtak su lu nu babay. Ka tig nin, Allahu Akbar. Kinaganaten ka nakadua gay bu, tig nin, si datu. Kinua den sekanin nu Allahu Ta'ala. Di ba? Di den magaga, tig nin, sa di ta iuli su pinasembayan sa lekita amengka pegkuan den u napasembay. Nakakep u mama si kaluma nin, Allahu Akbar, seka den i babay a taw na surga. Enduken, da nengka kadtalu sa laki su problema sa timpu a galugat aku, nanggu ngin, ped pan na mapia ged i kinapukit u babay sa kanu problema a masela, bagu nin pidtalu, nasakitan mambu masakit a problema, ugaid na da ged geraman nu mama su masakit a problema, kagina nakatana su kaluma. Ikadua, mapia i kinapaukit nin lun, ka ya nin inipaukit na kinapasembay nu Allahu Ta'ala sa kanu mulia tanu. Saguna bu intu a babay, na kagina ka malendu na sia tu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.